Duku/Chalewote Festival lɛ mli wɔnyiɛ, ni wɔyɛ Osu, wɔshɛ night market lɛ, wɔkɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ champion, best overall CEO diɛŋtsɛ bakpe yɛ biɛ nɛɛ, ni Nuumo Ege squad ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, kɛ okwɛ wɔsɛɛ, hewalɛ tsɛmɛi, ni kɛ atsi amɛta yɛ Teshie lɛ, onaa akɛ mɔ ko bɛ mli, joo dalɛ, kɛ omatso ni owo, shi Okuo Ga yɛ shia mli, Asa original hu yɛ shia mli, onukpai bɔ naa, mikɛɛ bo akɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ shia mli, no akɛ ni Nuumo lɛ yɛ biɛ nɛɛ, barɔmɛi fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ ni mikɛ bo wieɔ, no kɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ baaha Nuumo lɛ, koni eflo wɔ. Afi nɛɛ mɛni ebana yɛ Osu Airport kɛ Chalewote lɛ mli, ni mɛni hu ni ekpaa gbɛ yɛ Teshie Hɔmɔwɔ lɛ, no Nuumo lɛ, ogbɛi? Yoo, migbɛi ni mɔ fɛɛ mɔ kɛle mi ji Abontenn, tamɔ bɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛle lɛ. Yoo, Nuumo lɛ, yɛ heshibaa mli, wɔna akɛ ŋmɛnɛ oshi Teshie, oshi Nungua, oba Osu, obanyiɛ mli, onyiɛ wɔkɛ mli, agbɛnɛ oba gɛŋgi hu fioo. Mɛni ji nɔ ni okɛɔ maŋbii yɛ afi nɛɛ kɛ Teshie afi lɛ hu lɛ? Yoo, toibolɔi, tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, tamɔ bɔ ni Teshie Plug tsɔ hiɛ ewie lɛ, lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ wɔshi Teshie, ni wɔbafata Osu maŋ yɛ biɛ nɛɛ because afi lɛ ni ayeɔ, ayeɔ afi lɛ yɛ Ga-Dangme fɛɛ. Ni akɛ shi ni wɔ fɛɛ Gamɛi ji wɔ, eji nɔ ko ni kɛ afee ni eyɛ fɛo, wɔ hu wɔkɛ wɔhe mɛni, baawo mli. Hewɔ nɔ ni ha ni wɔba biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ, wɔba koni lɛ hu wɔbafee ni wɔkɛ promote nɛkɛ Ga-Dangme, nɔ ni wɔtaoɔ wɔkɛ promote nɛɛ. Ni lɛɛlɛŋ kɛjɛ leebi wɔba biɛ nɛɛ, wɔle akɛ kpaako mɛi komɛi ba. Shi wɔ kɛjɛ leebi wɔtee wɔkɛ wɔgbe fɛɛ naa. Ni lɛɛlɛŋ agbe wɔkɛ naa, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko happen. Eyɛ fɛo kɛkɛ. Nɔ ni pɛ ni wɔtaoɔ wɔkɛɛ Teshie mɛi ji, wɔ hu wɔnɔ eba very soon. Wɔ afi lɛ ni wɔbaaye eba very soon. Hewɔ bɔ ni atee nɛkɛ wɔkɛ nɛɛ ni wɔnuko nɔ ko nɔ ko lɛ, wɔsane kome ni wɔyɔɔ kɛjɛ Kpoo lɛ fɛɛ ji mɛni, wɔha ni toiŋjɔlɛ, ekomefeemɔ kɛ nyɛmisuɔmɔ ni wɔkɛye wɔ Teshie afi lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ efee fɛo. Hewɔ tamɔ bɔ ni Osu wɔkɛ nɛɛ wɔle akɛ ajɛ he ni mɛni, abafata he shi mɛni, efee nɔ fɛɛ nɔ efee, etee decent, fine. Toiŋjɔlɛ, nɔ ko nɔ ko happen. Wɔmiitao ni afee nɔkwɛmɔnɔ eha wɔ Teshie mɛi, wɔ afi lɛ ni wɔbaaye lɛ, wɔ fioo pɛ ni wɔyɔɔ ni wɔkɛbaawie bianɛ nɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, kɛ wɔkɛɛ akɛ shi kɛ nyɛba Teshie afi lɛ, nyɛtaoa Abontenn, wɔ spot lɛ, nyɛbaana wɔ yɛ Salem. Aloo, yeah, nyɛbaana wɔ yɛ Salem, wɔbaahi Abotsanya lɛ hu, kɛ Lascala, Abontenn baafee spot pii. Hewɔ nyɛbɔa mɔdɛŋ koni nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa wɔ yɛ biɛ nɛɛ, yɛ jɛmɛ. Bɔ ni afee ni mɛni, wɔyiŋtoo kɛ nitsumɔ kpakpa ni wɔkɛ wɔmiitao wɔtsu kɛwa Teshie lɛ kɛ Ga-Dangme lɛ fɛɛ mɛni, eye emuu. Wɔ fioo ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ ni wɔbaawie nɛɛ, wɔkɛ hiɛnanɔ, kɛ nyɛbaakɔ, wɔkɛ hiɛnanɔkamɔ lɛ, gbɔmɛi diɛŋtsɛ nyiɛ. Eyɛ sure akɛ amɛ hu amɛbaaye amɛgbɛi fioo, nɔ ko fioo ni amɛyɔɔ, kɛkɛ amɛ hu amɛkɛɛ nyɛ fɛɛ. Wɔ. Mummy, yɛ heshibaa mli, akɛni ofee yoo lɛ, ni oba nɛkɛ wɔkɛ nɛɛ ko lɛ, bo oshi Teshie tɔŋŋ ni oba, mɛni ji nɔ ni obaakɛɛ onyɛmimɛi yei kroko yɛ nɔ ni etee nɔ nɛɛ? Wɔba lɛɛlɛŋ, wɔbakwɛ, eyɛ fɛo naakpa. Hewɔ wɔbaabi akɛ shi yei wɔkase exercise feemɔ. Ejaakɛ nyiɛmɔ ni wɔnyiɛ, wɔjwara nibii pii ni wɔyɛ miishɛɛ waa. Yoo, no yɛ heshibaa mli. Akɛni Abontenn hu baagbele spot yɛ Teshie, Salem Park, Abotsanya kɛ Lascala, mɛni o expect-ɔ, aloo mɛni okɛɔ maŋbii ni baaba Teshie afi lɛ? Wɔmiibi akɛ shi amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛtsi amɛbɛŋkɛ wɔ spot lɛ, koni wɔ charity work lɛ aya nɔ, koni efee sɛɛnamɔ eha mɔ fɛɛ mɔ. Yoo, mummy, oyiwaladɔŋŋ. Shi wɔ big man kome yɛ biɛ nɛɛ, Akwete Okuo Ga Watala, matsɔ maŋ mli nɛɛ, lɛ esumɔɔɔ gidigidi. Shi jeee no hewɔ obaaba mli alɛ, kɛ oba mli alɛ, kɛ okɛ ohiɛ hiɛ ba, okɛ osɛɛ sɛɛ baaba. Nuumo lɛ, yɛ heshibaa mli ŋmɛnɛ, wɔkɛ bo ebakpe yɛ Osu maŋ mli. Mɛni okɛɔ maŋbii fɛɛ? Oo, nɔ ni mikɛɔ maŋbii lɛ ji akɛ, kwɛmɔ mɛi komɛi afi lɛ, kwɛmɔ ni ayeɔ lɛ fine. No mli migbɛkpaa akɛ, Teshie lɛ hu efee nakai nɔŋŋ, akafee gidigidi, akatsu kata, akaba klante, akatsu atu. Mɔ fɛɛ mɔ aye lɛ pɛpɛɛpɛ, koni toiŋjɔlɛ aba. Because mɛi komɛi nɔ ba, kwɛmɔ ni eyɔɔ fɛo, asha phone yɛ wɔdɛŋ. Akɛ kaka ma wɔnɔ. Mɔ fɛɛ mɔ feel free. Anyiɛ, mɔ fɛɛ mɔ bi kɛ jɔɔ nukpa jɔɔ anyiɛ. No, ŋa fɛɛ ni mi ŋa mutɔ ŋa wɔnyɛmimɛi Teshie mɛi. Yoo, shi nuumo lɛ, akɛni Abontenn baagbele spot ni mɛi baaba, ni amɛbaaye wala, ni bo hu gbeelɔ ji bo aloo ashiɔ bo gbeyei lɛ, mɛni assurance aloo mɛni shɛɛ obaakɛɛ mɛi ni baaba Abontenn yɛ afi nɛɛ lɛ? Oh, okay, kɛji amɛba Abontenn yɛ afi lɛ, wɔyɛ jɛmɛ. Kɛji oba, ba toiŋjɔlɛ. Kɛji oba toiŋjɔlɛ lɛ, ayɛ mli ni baa-face bo. No, ba toiŋjɔlɛ jogbaŋŋ, because wɔmɛi fɛɛ wɔyɛ jɛmɛ. Wɔba, wɔdɔɔ jɛi 24/7. No ji nɔ ni wɔtaoɔ nyɛle. Koni kɛ oba jɛmɛ, bo odi, bo owulɔ jogbaŋŋ. No ba. Yoo, bɛ nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug. Baato nɔ ni mikɛ bo wieɔ, maŋ efa, shi mɔ fɛɛ mɔ hu nyɛɛɛ ewie hu, shi wɔ Brother man kome yɛ biɛ ni Baron lɛ tsɛ yɛ, shi egbɛ ni eku. Wɔbaasumɔ akɛ nuumo lɛ hu aflow shi kome, koni nyɛ fɛɛ nyɛna akɛ wɔ fɛɛ wɔbashɔ̃ yɛ biɛ nɛɛ. No, yeah. Oyiwaladɔŋŋ waa, be ni wɔdamɔ shi Abɔnten family wɔnɔ nɛ. Ni wɔbi lɛ hu nyɛna mi, nyɛ hu nyɛle akɛ shi, enɛ, efee ni adiba baashɛ, bɔtɔ lɛ baagbɛ fɛɛ. Wɔ Abɔnten lɛ mli nɛɛ, kɛ afi nɛɛ eba mli ni Teshie saa lɛ mli, kɛ mli ni Abotse Anya. Wɔwebii lɛ fɛɛ ni mli ni wɔshɔ̃ shika yɛ fɛɛ yɛ. Kɛ nyɛ jɛmɛ pɛ, esa mli ni nyɛba show wɔ paa loo jeee nakai. Akɛ ni wɔbɔ Osu lɛ, wɔna akɛ bɔtɔ lɛ nɔ anyiɛ. Wɔ Teshie, nyɛba ni mana akɛ nyɛ show small ko aha mi. Yoo, no hewɔ nyɛmimɛi, bɛ wɔha ni wɔwiemɔ afa, wɔbaakpe yɛ Teshie, no hewɔ nyɛtswaa, no hewɔ nyɛba.